Բարի լոյս, սիրելի հայրենակիցներ, Գլենդելի մեր հաւատացեալ ժողովուրդ, այսօր մեզ համար ուրախութիւն է, որ Գլենօքս եւ Սենթրալ փողոցների անկիւնում նախատեսուած հայկական Հայաստանեայց Առաքելական եկեղեցու գմբէթի տեղադրումը տեղի պիտի ունենայ։ Պատրաստում ենք դրան, հիմա քիչ յետոյ մեր համապատասխան աշխատողները իրենց մեքենաներով կը բարձրացնեն գմբէթը եւ կը տեղադրեն մեր ճիշտ խորանի վերեւը։ Եկեղեցին եւ դիմացից, եւ աջից, եւ ձախից ձեր համար պիտի աղօթող դառնայ դէպի երկինք, դէպի Աստուած բարձրացնելով ձեր բոլորի սրտի ցանկութիւնը։ Մեր համար այսօր մեծ ուրախութիւն է իսկապէս, որ կարողացանք այսքան կարճ ժամանակում, համենայն դեպս ժողովրդի մէջ միշտ կարծուեց, որ դժուարանում ենք, բայց չէ, դժուար էր աշխատանքները, բայց կարողացանք հասցնել եւ այսօր պիտի վայելենք այդ գմբէթի տեղադրման ուրախութիւնը, որ նաեւ ուրախութիւնն է, հաւատում ենք, ձեր բոլորինը։ Բարի կգաք, ձեր աղօթքները մեզ հետ թող լինի, մեր աղօթքները ձեր հետ, եւ միշտ ուրախանանք մեր բոլոր տեսակի ձեռքբերումներով։ Սիրեցեալ ժողովուրդ մեր, երէկ Զատիկ էր եւ Զատկական Սուրբ Պատարագի մեր պատգամի մէջ իրազեկ պահեցինք մեր ժողովուրդը, որ Զատիկը կրկնակի Զատիկ է մեզ համար, որովհետեւ մեր թեմական կառոյցէն ներս ահաւասիկ նոր եկեղեցի մը եւս իր գմբէթով վեր կը յառնի, դէպի երկինք կը բարձրանայ։ Իւրաքանչիւր գմբէթ, մեր խօսքի մէջ ընդգծումով նաեւ շեշտեցինք եւ ըսինք, որ ոսկէ կամուրջ մըն է մարդ եւ Աստուած միացնող։ Իւրաքանչիւր գմբէթ նաեւ խորհրդանիշն է մեր Տիրոջ եւ Փրկչի Յիսուս Քրիստոսի հրաշալի յարութեան։ Այսօր մենք վկաները կը դառնանք, ականատես կը դառնանք նոր եկեղեցու կառուցման, եւ երբ գմբէթը վեր կը բարձրանայ, մենք կը ստանանք նաեւ հոգեւոր արթնութեան կոչը, մեր մէջ ամուր եւ հաստատուն պահելու համար քրիստոնէական հաւատքը, ազգային ոգին, եւ այս բոլորով նաեւ անգամ եւս մեր հոգու մէջ զգալու վերածնունդը նոր կեանքի որպէս հայ քրիստոնեայ եւ նուիրեալ զաւակունք մեր Սուրբ Եկեղեցու։ Քանի գմբէթը բարձրացաւ եւ իր տեղը հանգչեց, միասին նաեւ աղօթք մը կը կատարենք, կրօնական աղօթքը, որպէսզի այդ աղօթքի նաեւ առաջնորդութեամբ եկեղեցու շինարարութիւնը շարունակուի, իր լրումին հասնի, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր աննապաս օր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Զգործս ձեռաց մերոց ուղիղ արա ի մեզ Տէր, եւ զգործս ձեռաց մերոց յաջողեա ի մեզ Տէր, ամէն։ Թող Աստուած օրհնէ մեր առաքելութիւնը եւ թող այս եկեղեցին Գլենդէյլի սրտին վրայ անգամ եւս դառնայ իրապէս այն կռուանը, հիմնական կռուանը, որուն վրայ հաստատուն պիտի պահենք նաեւ հայ քրիստոնեայի ընտանիքը, մեծ ընտանիքը, որտեղ անթիւ անհամար մանուկներ պիտի սուրբ մկրտութիւն ստանան, սրբալոյս միւռոնով դրոշմուեն, որտեղ անթիւ անհամար զոյգեր իրենց ուխտը պիտի կատարեն, ստեղծելու համար, կազմելու համար հայ ընտանիք, եւ իւրաքանչիւր սուրբ պատարագ, երբ Քրիստոս նաեւ կը պատարագուի պատարագիչ քահանայի անձի մէջ, թող դառնայ նաեւ մեր հաւատքը ամրացնող հոգեւոր այն զօրութիւնը, աստուածային զօրութիւնը, որուն միշտ ծարաւի ենք, բայց երբ հաղորդակից ենք Սուրբ Պատարագին, այն ժամանակ մեր հոգեւոր ծարաւին յագեցումը կը ստանանք, մեր հոգեւոր քաղցին նաեւ յագեցումը կը ստանանք։ Աստուած թող օրհնէ եւ անսասան պահէ մեր Մայր Սուրբ Եկեղեցին։ Ամէն։